Sampai dalam kalau kata anak zaman sekarang mah dalam. Dalam kok. Masya Allah. Sedih banget, Masya Allah. Udah nggak apa-apa, udah. Aduh. Sedih, sedih hati. Masya Allah. Siapa bilang tidak disayang? Set. Tisu habis berapa lembar ini mentelin aja. Terbayang-bayang. Wadil, Apa bang? Saya Ya ampun, sabar bang, sabar. ini udah disabar-sabarin kok. Ya. Ikut nangis dah saya dah. Laju laju sayang. Laju laju jiwa manis berau laju. Laju sekali, laju laju perahu laju, laju sekali ke Surabaya. Pelan-pelan kok. Biar dilupa. Buat prestasi siap-siap ya. Biar dilupa jiwa manis kain dan baju. Halo. Nanti janganlah sampai Sip, sip. Halo. Halo, halo. Oh, udah nyanyinya nih. Udah. Udah. Lagunya sedih banget, Masya Allah, Bang. Aduh. Aduh. Aduh nangis tadi sedih banget ini lagu. Kalau Pos Sarip, Pos Sarip lagi. Kalau Bang Sarip udah nyanyi, tuh, pokoknya dari masjid Nah ya, itu Baitul Amal kedengeran. Iya kedengeran. Iya, Bang, Bang. Lagunya Pokoknya itu sedih ngeri. Banget itu Bang, Masya Allah saya tisu saya habis berapa bal itu. Johor, soal Johor sampai ini kayak sudah si Sarip ini, gue jadi kagak usur Sarip. Bener-bener. Ya kita lanjut lagi, Bo. Ya, di acara Nandak bersama Semarak Budaya Betawi dan Milad keempat Beksi Kong PI. Buat abang guru kita yang telah hadir. Ya, senantiasa ini masih setia, Bo. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah ya, biar diberikan kesehatan. Ya, amin. Amin, Pak ya. Ya, Bo, siapa Bo Nandak kita hari ini? Dari sanggarnya Persasi. Dari Sanggar Persasi. Ya. Sasi. Tuan rumah siap-siap ya. Beksi Iya, Kong ntar. selesai ini. Oh. Macan udah ngedekom aja di mana? Macan panggung. Ntar ya, ntar ya. Ntar, kalau udah mau terakhir ya. Jangan, jangan, jangan. Jangan. Udah, lu mau apa malam? Iya. piagamnya ya. Mau dipoto dulu, foto aja dulu deh. Iya, piagamnya lagi on proses kata ini mah, lagi proses. Tukang fotonya mana? Tukang foto dokumentasi? Iya. Dokumentasi dari tiap-tiap sanggar atau juga dari panitia, iya, penyelenggara. Oh, minjem dulu. Buat ini aja, buat iya dokumentasi aja. Ya, buat dokumentasi. Siap. Iya, selanjutnya apa siapa, Po? Dari sanggar mana, Po? Dari tuan rumah. Tuan rumah. Ya, tuan rumah. Siapa tuan rumah? Beksinya Kong PI. Oh, Beksi Kong PI. Bang Setelah itu Rahman baru Pitung. dari Beksi Lenong 212. Oh iya. Setelah dari tuan rumah katanya Beksi Lenong 212. Wiro Sableng ya. Nah, tuan rumah katanya nih, mana? Tuan rumah mau nandak katanya. Ayo, siapa lagi? Ayo. Ayo. Ya, mukanya hadap depan, Neng. Mukanya hadap depan, Neng. Biar kelihatan, Neng. Ini didikannya Bang Rahman Pitung. Sanggarnya Beksi Kong PI. Ini Kang Gambang, Kang Gambang udah dibikinin kopi belum ini? Kang Gambang udah dibikinin kopi belum ini? Kayaknya rada-rada oleng nih, saya ini kurang kopi. Iya, kembali lagi kami ingatkan tiap-tiap penampilan cukup 3 menit karena masih banyak beberapa sanggar yang belum. Ya, mendapatkan giliran untuk tampil. Dipersingkat. Ya, habis apa itu, Bang? Yang siap-siap sanggar apa lagi, Bang? Nah lo, tuh, jebol nih, tuh dia mah tuh, nah lo, tuh, wah lo, tuh, nih didikan Abang Rahman nih, tuh, nah lo. Iya, kita panggil sesuai dengan urutan ya, karena sesuai dengan nomor urut pendaftaran. Nah, benar, pengen duluan, jadi saya bingung. Beksi Kembang Dadap, kemudian Perkesa, Cangkok Congkok, Wijaya Kusuma. I Satria Betawi. Nah, bersiap. Tuh kan, tuh, nah lo, tuh, nah lo. Hancur. Ya, Beksi Kembang Dadap, hancur. Perkesa, Cangkok Wijaya Kusuma. Iya, bersiap-siap. Durasi 3 menit. Jadi sekali lagi kami mohon maaf, kita tampilkan sesuai dengan urutan karena kasihan dengan guru-guru kita atau sanggar-sanggar yang sudah mendaftar dari Ya, jam benar, 8. Bang, benar. Ya, dari jam 8 dia. Udah setia menunggu, Po. Ya, kasihan, Bang, kasihan. Jadi kita urutan aja ya. Kasihan Po Adel dikomplain terus. Ya, loh, tuh Bang Saril tuh. Waduh, waduh, tuh, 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 tuh. Hancur dah tuh panggung. Tuh, loh, tuh, tuh kan, tuh, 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 tuh. Waduh, waduh, waduh. Minggir, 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 minggir jadi. Ya, loh. Tuh, peci apa mental dah tuh. Aduh, loh, ini dia kena tuh bener. Tarik dulu, tarik dulu, tarik dulu. Ya, ayo, ayo, ayo. Nah. Nah, lo, nah, lo, nah, lo. Nah, lo. Wah, lo, wah, lo, wah, lo, nah, lo, nah, lo, nah, lo. Aduh, celana kurang gede itu jadi. Wah, lo, wah, wah, waduh, waduh, awas, minggir, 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 ketentang. Wah, lo, dah, dah, lo, lo. Ah, minggir, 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 minggir. Jangan pisahin, jangan dipisahin, jangan dipisahin. Wah, lo, wah, lo. Ah, lo, ah, lo, ah, lo, ah, lo. Ah. Guru lu siapa, Tong? Tong, guru lu siapa? Waduh, waduh, wah, lo. Nah, lo, nah, lo kan, lo kata juga apa? Minggir, minggir. Minggir, minggir. Aduh, kan. Ah, lo, lo, lo. Mati dah tuh. Tuh. Dah, udah. Aduh, aduh. Ah, serem banget dah. Ayo, masih ada lagi? Oh, udah, Iya, udah. coba beri tepuk tangan. Iya. Aduh. Iya. Patah dulu. Patah gurunya mana ini Ya. gurunya? Gurunya Jadi mana? untuk mempersingkat waktu, Pak, kita main Iya. dua tempat. Iya, dua tempat dah, ya. Atas dan bawah. Iya, benar. Ya, main atas dan bawah. Ah. Ya, jadi mohon maaf nih. Untuk yang gede kayaknya di bawah lebih cakep, Pak. Iya, benar, benar. Yang kecil di atas. Iya, ini panggung ini udah mulai rada-rada. Nggak kelihatan. Kalau yang kecil di bawah nggak kelihatan. Iya, benar, Bang. Kalau yang gede di bawah kelihatan. Nah. Oke, kita panggil Ya, Beksi Kembang Dadap. Beksi Kembang Dadap. Dan Perkesa. Perkesa. Iya. Perkesa. Yang gede di bawah, yang kecil di atas. Atas bawah Beksi ya. Kembang Dadap dan Perkesa. Kami aturkan mohon maaf kepada guru-guru besar, para tua, apa, tamu-tamu undangan yang datang dari pagi, Iya. ya, karena banyak ada jadwal-jadwal yang mendadak. Ya, kita main atas bawah, abang guru besar, kami Ya, itu. mohon maaf. Ya, mohon Ya. maaf. Ada Bang yang Japra, baru mana Bang Japra? Ada yang baru datang itu. Yang besar. SSBKB. SSBKB. Ya. Bang Kinoy. Bang Kinoy. Selamat datang. Dari Kemang Dadap. Ya. Bang Dadap. Ya. Berarti yang di bawah ini. Yang Kembang Dadap ya, kecil-kecilan ya. Itu yang di atas. Siapa, Bang? Yang atas yang kecil. Ya. Yang atas yang kecilan ya. Ya. Kita mainnya biar ini. Perkesa. Oh, Perkesa, Perkesa. Oh, Perkesa. Ini Perkesa. Ini Perkesa. Oh, kembang Oh, dada. kembang dada. Perkesa cuma ini doang. Oh, sendiri. Oh, Oh, Perkesa. Sendiri. Oh, itu mah ya. Wah, ya udah tunggu Bang dah sini dah ya. Iya. Sini dah. Oh, Iya, waktu 3 menit. Mohon maaf ya, kita kasih waktu 3 menit karena banyak sanggar-sanggar yang bergerak. Ha. Ya, Beksi Kembang Dada. Untuk Jongkok Wijaya Kusuma bisa main di bawah. Iya. Jongkok Wijaya Ya. Kusuma bisa main di bawah. Yang punya acara lagi bisa main di bawah. Mana Jongkok Wijaya Iya. Kusuma? Tadi Ada Wijaya Kusuma atau Beksi Satria Betawi juga. Satria Betawi, Satria Betawi, Jongkok Wijaya Kusuma bisa main di bawah. Iya, banyak request nih. Udah kayak dangdut request mulu nih. Iya. Jongkok Wijaya Kusuma di bawah. Hah? Jongkok Wijaya Kusuma di bawah ya. Di bawah. Iya, karena pakai mic lah. Di bawah aja, di bawah Jongkok Wijaya Kusuma di bawah aja. Iya, kita bisa main di bawah juga ya. Wijaya Kusuma silakan Jongkok di Wijaya bawah. Kusuma, silakan di bawah. Iya, bagi yang ingin, yang ada waktunya terburu-buru Pak ya. Yang mungkin ada acara lain bisa Iya, main di bawah. Iya, benar. Wijaya Kusuma bisa di bawah. Iya. Iya, 3 menit, waktunya 3 menit. Ya, karena banyak banget yang daftar mau nandak, takut nggak kebagian waktunya. Cuma 3 menit. Aduh. Ya, bertepuk dari penampilan guru besar kita dari Parkesa Wijaya Kusuma dan juga Beksi Kembang Dada, mantap. Ya, mau dipoto silakan dipoto dulu. Ya, foto dulu. Ya, siap-siap Beksi, apalagi nih Bang? Iya, selanjutnya Beksi Satria Betawi. Sama kemudian dari Benang Kusut Balenya. Ya, atas bawah ya, kita atas. Iya. Hah? Iya, Bang. Satria Betawi sama apa Bang tadi Bang? Atas bawah ya. Satria Betawi sama apa Bang tadi? Apa tadi? Apa tadi? Satria Betawi sama Beksi Satria Betawi sama Benang Kusut. Ya, yang Benang Kusut. Benang Kusut Balai di bawah. Di bawah ya Benang Kusut. Iya, Satria Betawi di atas. Satria Betawi. Iya, Benang Kusut di bawah. Apa? Setelah ini kita kayak bapak lu banget. Aku bapak lu. Ini ayah saya, ini ayah Marwan. Aduh, dari Kembangan ini jauh. Ini. Beksi Benang Kusut, ya sekali juga. kasih banyak dari Beksi Satria Betawi. Langsung dari Cingkrik Bekut, Bekasi Utara, di bawah pimpinan Bang Agus. Ya, Langsung siap, siap, naik ya. ke panggung Bang Agus. Ya. Kemudian Sanggar Lenong 212. Iya. Sanggar Lenong 212. Iya. Bang Agus Cingkrik Bekut Bekasi Utara. Dipersilakan dari Bekasi nih Po katanya. Ah. Silakan Agus. Iya. Ini dari Bekasi bener Bang. Waduh, jauh jasa ini. Saya belum tentu nyampe ke Bekasi. Ini dari Bekasi udah nyampe kemari. Hampura Jauh Bang banget kan, Agus. jauh Ya. banget ini. Iya, namanya kita ayah. Maafin ya. Aduh. Ya, mau foto kita dulu katanya, foto dulu. Jauh-jauh, ongkos sendiri, Iya. apa sendiri coba demi melestarikan budaya Betawi bener itu, Po. banget tuh, Bang, Iya. tuh. Kalau bicara budaya Betawi mah udah kagak ada ininya dah. Ya, perjuangan. Nah. Kemudian Sanggar Lenong 212, Po. Iya, kita main atas bawah. Oh iya. Kita main sanggar atas bawah. Sanggar Lenong 212. Sanggar Lenong 212 main di bawah ya. Mana dia? Ya, untuk Bang Agus langsung aja Bang Agus. Iya. Sanggar Lenong 212 ada? Mana? Sanggar Lenong 212? Ada? Hah? Ya. Ada nggak Sanggar Lenong 212? Ada tadi di belakang. Ada katanya? Nggak ada. Udah pulang kali. Yang di bawah lagi. SPJ. Ya, buat Sanggar SPJ bisa main di bawah. SPJ, iya nandak di bawah. Silakan SPJ. Mana nih? Ya, selamat datang buat Ketua Kombet Korwil Jakarta Barat, Bang Ganda Gandul baru datang. Oh, abang saya baru datang. Yang punya mantap, udah dia doang. SPJ ada SPJ? Nggak ada Bang, ganti lagi Bang. Sabah. Nah, mana Sabah? Pimpinannya Bang Saman. Mana Sabah? Sabah ada Sabah. Mana dia? Udah pulang. Beksi Satria Betawi, Cipadu, Jaya Pusat. Satria Betawi, Cipadu. Ada nggak? Udah pulang, tapi agak ngambil ya. Oh iya, udah pulang. Dia pada ngambek gurunya. Ini tadi Satria Betawi. Oh. Ya, Beksi Satria Betawi, cabang Jakarta Barat. Ada nggak? Ada. Udah pulang. Oh, udah tadi. Tadi. Siliwa Melati. Ada Siliwa Melati. Ada. Oh iya, ada no. Iya. Boleh main di bawah, Bang, boleh. Oh iya, boleh. Ah, iya. Boleh. Iya, langsung di bawah Seliwa Melati. Orang Betawi main di atas boleh, main bawah boleh. Iya. Iya. Namanya main kolong meja kata Bo. Iya. Main atas panggung, bawah panggung jadi orang Betawi mah. Gak usah takut. Mana kiting, mana kiting. Kiting. Itu ngapain tuh? Dari Bekasi nih jauh nih. Nah lo, nah lo. Macan Betawi mana Macan Foto dulu, foto. Ntar ngambil dulu ya. Ya, kita ambil dokumentasi. Siliwa Melati. Iya. Ya, ini tadi di bawah ya. Bang, masih banyak ya, mohon maaf ya, hampura. Makasih banyak ya jauh-jauh ya. Iya. Masya Allah dari Bekasi ini. Iya, oh, ya makasih banyak ya Bang. Terima kasih banyak Bang Agus beserta rombongan ya dari Bekasi ya. Babelan Bekasi. Aduh, itu cukup jauh, Pak. Siliwa Melati, Ah. Sanggar Cing Nasir. Cing Nasir mana Cing Nasir? Mana Cing Nasir? Ana, ada. Mana anjing saya? Mana? Ana. Enggak. Ana Melati, Melati ada. Ya, kalau masih belum ada juga, iya kita panggilkan Bang Japra nih. Dan juga Ya, abang Iya. saya nih Bang Japra. dari Abahku Sukatma juga nih, Ah, langsung iya. naik. Ya, Abang. Abah Sukatma. Silakan. Ya. Mana abang Siapa lagi? guru-guru kita besar kita. Oh, itu siapa? Ayo, ayo. Ini yang lainnya udah pada balik Iya. ini. Oh, Ayo. biasa Silakan, kalau udah. biasa Ya. kalau orang Betawi mah gede ambek ya. Jangan diomongin, Iya, jangan. dipanggil lama dia Bukan, ngambek. bukan. Ya, lu. Dia ada. Iya. Iya nih, ini Wah Adel kalau ngomong ke Lah suka benar lah, saya benar emangnya. Nah, jangan. Dia ada acara lagi, Ya, Pak mana Adel. si Liwa Melati? Ya. Abah Sukatma, Apa? Hampura ya. Si Liwa Melati. Ada lagi? Nyimas sana nggak Bang katanya Nyimas. Nyimas. Ada di sini. Naik, oh, naik, naik. Ini ada beberapa sanggar yang mungkin ininya lupa dibawa. Iya. Ya, jadi yang sudah merasa hadir namun sertifikatnya belum dapat, Nah, benar, benar. langsung nyamperin aja ke saya. Iya, dari Besi Seliwa Baba Gede, ini Bang Taufik dan lagi beserta rombongan Hampura nih. Kalau nggak kesebut namanya, ya, Iya. Malum lah kalau udah di atas mah kadang-kadang ya. Iya. Anginnya gede. Udah di atas mah tau sendiri dari Bang Guru Barono. Iya. Udah di atas, aduh anginnya gede, cobaannya gede. Sabar, sabar. Kuncinya sabar. Benar, sabar. Ayo yang mau nandak silakan lagi nih. Mumpung masih kosong ini. Si Liwa. Ini kosong. Apa? Ya. Ini belum ada kiriman sertifikat dari ini penerima tamu. Jadi silakan dari SSBKB, mana SSBKB? Ya, mana SSBKB? Bang Kinoy. Ayo Bang Bang Kinoy. Bang Kinoy. Ayo apa ya? Udah beserta rombongan. Bang Japra. Ya Bang Japra dah, ayo Bang Japra. Ayo Hampura, sini. Ayo. Lah. Ayo. Ini. Mumpung, ini Main di mumpung. bawah bisa Bang. Ya. Di bawah boleh, di atas Ayo. boleh. Ah, Bang Japra silakan. Ayo Bang Japra. Iya, ini Bang Japra ini waktunya cukup sibuk, tapi Iya. dia sudah menyempatkan waktu untuk hadir di acara budaya Betawi. Iya. Dari Kombet ada yang mau naik dari Kombet. Iya. Iya. Di atas aja, kita di atas, di atas. Dia kan. Bang Kinoy. Nemenin saya Bang Kinoy. Aduh, ingat. Kita main atas bawah, Po. Ya. Atas bawah, pokoknya orang Betawi mah di atas jadi, di bawah jadi pokoknya. Iya, Ya, main boleh, kolong boleh. boleh, main atas boleh. Ya. Iya. Ya. Musrik, ya, silakan. Hei. Iya, untuk bersiap-siap sanggar berikutnya Pusaka Karun Cimande, kemudian Baba Sai, Seliwa Betawi, Ya, siap-siap Kampung ya. Duri, Sanggar Si Jampang Semanan, Pusaka Karuhun Cimande. Babe Sai, Seliwa Betawi Kampung Duri dan Sanggar Si Jampang Semanan. Hah. Dah lo. Waduh, waduh. Ya, video ini video. Iya, beri tepuk tangan dari penampilan SSBKB. Ya, terima kasih banyak. Ya, terima kasih. Iya. Ya, siapa lagi nih Bang? Ada masih banyak kok pokoknya ya. Di hari Minggu yang ceria ini kita datang nandak bersama di acara Semarak Budaya Betawi dalam Milad Beksi Kongpi yang keempat. Langsung aja pok kita panggilin pusaka Karuhun Cimande, Babe Sai, Seliwa Betawi Kampung Duri. Nyodah kita naik ke atas panggung dan juga Sanggar Jampang Semanan. Silakan. Ayo, ayo, ayo. Silakan. Dari pusaka Karuhun Cimande sudah hadir di sini. Sudah ada? Udah pulang. Iya. Babe Sai ada? Ini ada. Ini katanya itu anak tukang gambang, dia pengen. Iya. Dia pengen. Aduh. Udah anak tukang gambang dulu dah. Anak tukang gambang iya, dulu ya. Tadi udah ngerengek mulu, oh, iya. Benar-benar. Oh, ntar dia pulang dia nangis. Iya, benar. Mudah-mudahan mau adil kali hijau sama-sama hijau. Ya. Waduh. Waduh, tuh. Tuh, tuh. Nah, ya. Awas, awas, awas. Ayo. Wah, tuh. Anak siapa ini, Bang? Ini anak siapa ini? Tuh. Dia buka tuh. Tuh, anak siapa itu? Baju hijau. Wah, wah, waduh, wah. Nah, lo, nah, lo, ah, ah, aduh. Kalau ini kita kasih waktu berapa jam ini, Bang? Nah, kita kasih waktu berapa jam ini dia? 1 menit aja ini mah. Bentar, yang udah-udah nggak tahu waktu dia mah. Ya. Ya. Ah. Ya. Aduh, mantap. Iya. Nah. Ini biar kata mungkin namanya Raffi Ahmad. Bener namanya Raffi Ahmad. Iya, Raffi Ahmad. Iya, cuman beda rezeki doang ini mah. Ah, siapa lagi, Bang? Kita panggil pusaka dari Babe Sai atau dan juga Seliwa Betawi Kampung Duri. Mana Seliwa Betawi Kampung Duri? Kemudian Sanggar Jampang Semanan. Ya, di atas sama di bawah ya. Iya. Ya, yang kecil boleh di bawah. Yang kecil di atas, yang gede di bawah. Oh, gitu. Iya, ya. Seliwa Betawi Kampung Duri, Sanggar Jampang Semanan. Iya. Ini dari mana? Ini dari Kampung Duri ya? Kampung Duri. Iya, Kampung Duri. Iya. Yang kecil di atas, yang gede di bawah. Iya. Sanggar Si Jampang Semanan ada. Abang Guru terima kasih banyak atas kehadirannya. Mohon maaf kami dari panitia apabila banyak kekurangan dalam penyambutan. Cimande Silih Asih. Iya. Iya. Hampura buat guru-guru besar apabila dalam Penyambutan yang acara penampilan Ya, benar. Tidak sesuai harapan. Ya, maklum. Ya. Maklum. Siliwa Kapas Putih. Boleh, boleh. Ya, Ayo, main, Siliwa boleh Kapas main di Putih. bawah. Boleh di bawah. Iya. Siliwa Kapas Putih. Di bawah mah bebas, mau loncat, ya, mau terbang boleh. Iya, boleh. Ayo Iya. Siliwa Kapas Putih. Yang penting tujuan kita kemari adalah silaturahmi. Silaturahmi ketemu saudara-saudara kita, ya, biar pada sehat. Ya. Ya. Siliwa Kapas Putih silakan di bawah. Siapa lagi nih, Bang? Cakra Mahkota, Cakra Mahkota. Iya, tiap-tiap penampilan kita kasih waktu 3 menit. Iya. dari Kampung Duri. Sertifikatnya. Foto dulu nggak foto? Dulu. Foto sekarang. Sertifikatnya, Pak? Ya. Padepokan Cimande Silih Asih siap-siap ya. Abah. Padepokan Cimande Silih Asih, kemudian Seliwa Kong Norian, Benang Kusut Macan Tunggal. Sekali lagi kami panggilkan pada Padepokan Cimande Silih Asih di bawah pimpinan Abah Sukatma, kemudian Seliwa Kong Norian dan juga Benang Kusut Macan Tunggal. Siap-siap ya. Ya, untuk Padepokan Cimande Silih Asih di atas, Seliwa Kong Norian di bawah. Ya. Seliwa Kong Norian di bawah. Kita main atas bawah biar tidak terlalu sore dan kebagian semua yang nandak. Ya Bang Bani, Bang Bani saya mau minggir, Bang Bani saya mau minggir. Ya saya mau minggir kalau ada Bang Bani, saya takut. Karena saya minggir dulu ya, saya takut sama Bang Bani. Seliwa Kong Norian silakan nandak. Iya kita main di bawah. Iya Seliwa Kong Norian mohon maaf. Iya di bawah. Biar waktunya cepat karena masih banyak, nanti takutnya di atas yang nggak cukup. Iya mohon. Seliwa Kong Norian. Iya siap mantap. Iya. Jagoan Betawi jangan takut di atas bawah sama aja. Ha. berbahaya. Mohon untuk tidak ditiru, apalagi tanpa instruktur atau pelatih yang sudah paham. Ini adalah adegan berbahaya, jangan ditiru di rumah. Dari Padepokan Cimande Silih Asih. Iya, untuk benang kusut macan tunggal silakan langsung di bawah. Macan tunggal langsung main di bawah, mumpung ada kosong. Ya, karena korek takut nanti waktunya nggak cukup. Iya, ini ada adegan berbahaya. Ya, jangan ditiru. Ya, yang kedua adalah bermain silet. Nah, silet biasanya buat cukur jenggotnya. Ini lain nih, buat ngebeset badan ini. Jangan dah pokoknya. Bang Joy jangan. Kok Adel bisa nangis, jangan. Jangan, kagak ada lagi yang kayak begitu. Udah. Bang Joy kan langka, limited edition. Iya, nggak ada lagi udah stoknya. Limited edition. Lihat, sangat tajam, baru. Iya, baru ini nih. Sangat berbahaya. Ya, saya emang ngeri kalau udah Bang Bani yang naik. Udah, serem saya mah. Iya. Satu guru satu ilmu jangan ganggu. Satu guru satu ilmu jangan ganggu adalah penampilan seni yang bukan unjuk kesombongan, tapi adalah melestarikan seni budaya. Ya, macan tunggal di bawah. Ya, silakan. Macan tunggal di bawah. Yang ketiga adalah atraksi dengan menggunakan senjata tajam, yaitu besi yang sudah diruncingkan, akan ditusuk-tusuk. Ya, sangat berbahaya. Iya. Aduh. Aduh, ngeri. Aduh. Jangan dipraktekin di rumah ya. Ini berbahaya. Pak RW, bilangin warganya hati-hati Pak RW. Aduh, dia terbang dah. Ngeri. Aduh. Lihat, ini bukan rekayasa, ini adalah asli. Ya, asli atraksi dari Padepokan Cimande Silih Asih di bawah pimpinan Abah Sukatma. Ya, kita apresiasi. Yang mau nyawer silakan. Ya, biar berkah nih. Yang mau nyawer, gak usah malu-malu. Iya, yang mau nyawer ini atraksi dari Pak RT, Pak RW atau ibu-ibu kita, popok kita nih, silakan. Iya. Buat ngerokok kan lumayan. Sekali lagi, adegan berbahaya jangan pernah dipraktekkan di rumah tanpa ada instruktur atau pelatih yang sudah mumpuni. Kalau nggak ada yang mendampingin jangan ya. Jangan, bahaya. Saya nggak berani. Ya. Kemana tuh Bang Bani? Ya. Saya udah ngumpet aja, kemana tuh dia? Tunggal, Benang Kusut Macan Tunggal. Terima kasih ya, di bawah pimpinan dari Bang Ali. Waduh, Pak RW mau ini, mau nyawer lagi apa mau foto? Oh, mau foto. Aduh. Ngeri. Ya. Nah, ini beserta guru besar. Ya, M. Ridho Jafir. Silakan M. Ridho Jafir bisa main di bawah. M. Ridho Jafir. Dan juga Tuh, kan Cara Mahkota Askara. Iya. Silakan bersiap-siap. M. Ridho Jafir. Sanggar M. Ridho Jafir dipersilakan. Ya. Aduh. Buru-buru dicabut, Bang. Takut nempel. Iya. Takut nempel kelamaan kan. Aduh. Iya. Ngilu saya mah. Dia yang main, kita yang merinding kok. Saya mah minggir aja saya mah. Iya, jangan minggir. Takut, saya mah tuh. Tuh. Aduh. Aduh. Mana dia? Tuh. Aduh. Bang Bani, mau nanya dong. Sakit nggak, Bang? Iya, nanya nih, nanya. Sakitnya sakit hati. Oh, sakit. Mending sakitnya. Lebih parah sakit hati katanya. Oh, arti kesini nih. Lagi disakit tinggal bini. Oh, waduh, curhat. Curhat. Ditinggal bini lebih sakit, Bang. Makanya saya lebih baik menyakiti diri sendiri daripada nyakitin orang lain. Benar. Cakep Bang Bani, ya. Dosa nyakitin orang lain mah. Iya. Ampura, terima kasih banyak Bang Bani. Terima kasih banyak dari Padepokan Silih Asih yang sudah menyempatkan hadir dan atraksi. Dan terima kasih banyak kepada guru-guru besar, abang-abang kita yang udah ya memberikan ya sedikit rezekinya untuk penampilan dari Cimande Silih Asih. Ya, biar semakin berkah, sehat selalu Bang Guru. Abah sehat selalu Abah, mudah-mudahan panjang umur, sehat. Amin. Ketemu lagi nanti di acara berikutnya. Amin. Baik Pok, kita panggil lagi Pok. Ya, siap. M. Ridho Jafir, Cara Mahkota Askara, terima kasih Abah. Ya, ada? Ya, M. Ridho Jafir, Cara Mahkota Askara, Abah masih banyak Abah. Tuh, kenang-kenangan. Ini bisaan. Rezeki ya Bang, udah rezeki. Mana? M. Ridho Jafir, Mahkota Askara. Ada? Ini dari mana? Sertifikat siapa? Siliwa. Hah? Bang Dani. Ya, selamat datang Bang Dani dari Dadap. Ya. Oh, dari Kembang Dadap. Oh iya, dari tadi belum disebut-sebut ya. Ya, Cakra Mahkota Askara, silakan naik ke panggung. Ya Bang, ya sama. Bang Dani Dadap boleh ngeluarin jurus. Mana? Cakra Mahkota Askara dipersilakan. Iya, main di bawah. Ya, oh iya, Cakra boleh, Mahkota Askara. Iya, silakan. Cakra Mahkota Askara dan M. Ridho Jafir. Iya. Ini dari mana nih? Bukan. Cakra Mahkota Askara di atas, silakan. Ah, ini ada. Oh, di bawah. Oh iya, di bawah, bagus. M. Ridho Jafir, mana M. Ridho? Nggak ada. Kalau nggak ada langsung ke FKPBB. Mana FKPBB? FKPBB atau perwakilan? Kalau tidak ada, FKPBB tidak ada. Macan Betawi, Macan Betawi. Mana Macan Betawi? Mana Macan Betawi? Ini. Macan Betawi dipersilakan langsung ke atas panggung. Iya. Ya. atas. Mana macan? Nih. Macan Betawi naik aja ke panggung sini. Waduh, panas banget ya. Muka orang main kerawuk aja Tommy. Ya, udah, lu main cakar-cakar. Ya, siapa lagi tuh Bang yang di bawah Bang? Sebutin lagi Bang. Siapa emang kita ketuanya? Siapa itu ketuanya? Hah? Hah? Iya. Nanti nih, mau dia, ya. Ya, sip. Terima kasih banyak Cakra Mahkota. Iya. Nanti mau foto-foto ya. Ya. Ah. Terima kasih banyak. Langsung kita panggil lagi. Siapa lagi Bang? Perkutut Betawi Sakti, Seliwa Pukul Babi Sangi. Di bawah. Perkutut Betawi Sakti di bawah. Mana ada Perkutut Sakti? Tidak ada. Tidak ada. Kita panggil. Mana? Sanggar Seliwa Babe Sadeli di bawah. Iya. Iya, silakan di bawah. Mohon maaf, bukannya kita ini emang kita biar cepat kok ya. Iya, waktunya semakin sore. Iya benar. Main atas bawah. Sanggar Seliwa Kong Sadeli Dani Dadap. sama Dadap. Dadap. Ya. Ya, langsung dua. Ya langsung berdua. Ya, langsung dua. Silakan. Ya Bang Dani Dadap. Ayo. Bang Sadeli di bawah nggak apa-apa ya Bang Sadeli ya. Oh di atas katanya. Oke. Ya, masih kosong. Babe Sai ada? Seliwak pukul Babe Sai boleh di bawah. Kalau nggak ada, Sanggar Siwa Gebrak. Ada Siwa Gebrak, silakan. Siwa Gebrak di bawah, Iya. Siwa Gebrak. Ada Siwa Gebrak. Nggak ada juga. BKB dan Besi Seliwa Baba Gede bisa main di bawah. Yang mau duluan masih kosong di bawah. Tadi yang mau foto mana ke atas? Yang mau foto katanya. Ya, ayo foto, ayo foto. Ah, ayo cepetan. Ini piagamnya ya? Macan Betawi. Ntar dulu ya. Ini Macan Betawi dulu. Ayo siapa yang mau dipoto ini? Ini. Ya, ada yang foto? Cek satu. Ya. Informasi katanya tukang gambang coba biar nyari yang adem-adem. Panitia. Oh, pengen es, iya, pengen es, tukang gambang, pengen yang seger, yang manis. Tukang es, mana? Iya, biar seger main gambangnya. Iya, tukang gambang katanya. Iya, ya. Ntar dulu mau foto dulu ini dia. Ayo tang sini tang. Dia mau numpang foto. Dulu, Pak. Dia mau foto, Pak. Panitia tukang gambang minta yang seger, yang manis katanya. Tahu apaan itu? Iya, foto dulu dah, foto dulu. Yang dingin, ya. Yang dingin. Ayo foto, iya, foto dulu. Iya, boleh foto. Ini beda sama itu, sama yang cengkok itu. Oh beda. Bungkel sekarang ya. Oh iya sip. Bebas mau ngapain sih Dit? Udah. Iya. Ya. Bapak Dani Dadap itu enggak itu. Sekalian. Ya, terima kasih Bapak banyak. Dani. Ya Neng. Iya. Entong, terima kasih banyak ya Neng-neng, entong-entong, abang-abang, empok-empok. Si. Ya, langsung saja kita mainkan dari Besi dari Seliwa Kong Sadeli. Ya, dari Sanggar Seliwa Kong Sadeli. Ya, sekali lagi saya ucapin banyak-banyak terima kasih buat para guru-guru sanggar yang udah hadir dari pagi sampai menjelang sore hari ini. Masih bertahan ada Cang Mardani, Bang Ketua Ganda, Bang Manan Japra, ada Bang Ustadz Agus, Pak RW Tabrani, buat Cang Suni semuanya, Bang Mandor Peri, Bang Japra Jupri, Cang Dado, buat semuanya terima kasih banyak. Saya terima kasih banyak juga nih buat channel Bang YouTube Bang Ali Bewok. Ya, tadi Bang Hajinya udah pamit, balik dia. Live streaming di YouTube. Iya, nggak bisa hadir nonton di YouTube. Ali Bewok channel. Bang Ketua Kinoy, ya naik dari bisnis lu Bapak Gede, biarin saya naik. Bang Taufik mau naik gak? Sudin, Bang Lana mau naik? Ya udah. Bang Konde, temenin ini. Ayo. Ajak sama Cang Udin toh, Cang Udin. Malu. Ayo. Bang Ustadz Agus, ayo. Cang Udin, bareng aja bareng. Iya. Ya, Ketum GJC, Bang Guru Baron. Iya, alhamdulillah masih nemenin dari malam sampai sekarang. Yang Dayat, Sliwakong Sadeli. Didukung nih tim Gambang Kromong dari Putra Kayu Besar, pimpinan Bang Bek Lihun Faisal. Padel nih, pengelamun aja. No, kowe ada apa di sana yang dagang? Ada apa aja, no? Ya, Bang, sebutin nggak apa, Bang? No, ada yang baru datang aja. Ya. Bang Rojali, Bang Rojali ditanyain sama Bang Adit. Bang Gali ditanyain sama Bang Adit katanya. Ya, mana ini katanya Bang Jali sama Bang Gali. Nih, Bang Gali sama Bang Rojali kalau mau mah di sini nih. Ya, saya ucapin selamat datang juga buat Sabil, sahabat Babe Jamil, udah hadir. Ya, disambut buat panitia. Tukang gambang minta yang seger-seger, mana ini dari tadi belum tanya. Mana ini? Emang kagak ada es apa kagak ada es? Nah. Bang Ketua Nurman, Bang Baros, ya di depan. Sabil anterin ke depan, Bang. Ya isi di depan masih kosong. Wadel, tukang dagang mau nganterin kemari kejauhan. Iya, biarin aja ntar pulangnya. Bang Konde naik. Tadi panggil-panggil bukan naik. Loh. Nah, ya, wah, nah lo. Ya, terus. Ayo, Bapak Dani nggak mau naik, Bapak Dani. Ngeluarin jurus. Mbak, ayo Mbak. Oh iya. Saya turun dulu. Sponsor. Dari ya, terima kasih juga buat para pendukung, buat para sponsor yang udah ngedukung acara ini. Ya mudah-mudahan dagangannya laris manis. Ya, ada Bisnet, ada Nutrizel, ada Adelia Wajar UMKM. Lah, kita naik. Terus Cang Dayat dan Cang Jasmat. Was, mau jadi pisahin aja. Was, was. Biarin. Kalau belum capek jangan udahan. Ya kalau belum capek jangan udahan. Kita mau udahan. Aduh, Bang Konde, Baba Mardani suruh naik. Nggak. Udah, Cang Dayat udah. Udah biarin MC makan aja dulu. Kita gantiin. MC makan dulu biarin lapar dia. Entar no, Bang Pian. Tadi udah disiapin sama Po Adel. Makanan no, ada Bang Gali, ada Bang Rojali. Mau apa, makanan apa? Ntar dianterin. Hah? Rokok? Ada emang? Ya terima kasih banyak buat Seliwak Kongsa Deli. Ya itulah Bang. Kita berbeda-beda sanggar, tetapi tetap satu tujuan, yaitu jaga silaturahmi dan persaudaraan. Jangan cari perbedaan, tapi cari arti persamaan dan kebersamaan di antara kita. Untuk bersaudara tak harus sedara. Semangat terus. Terima kasih Cang Dayat, Cang Jasmat, sehat selalu ya. Termalam lenong main di mana? Selanjutnya apa Bang Pian? Iya, apa itu? Yang mana? Siwa Gebrak. Oh, sama Cakra Satria ya. Sama Golok Kembar. Iya. Siwa Gebrak, Cakra Satria sama Golok Kembar. Ayo. Ada nggak? Iya, yang ada aja. Ya Cakra Satria, Bang Satagus pimpinan, ya. Am ini Bang Golok Kembar Cang Udin. Ayo, Cang Udin naik deh. Nggak, Bang Agus, temenin Bang Agus, temenin. Cang Udin mah kadang-kadang malu. Ini lagi tukang kambang kekeroan mulu. Apaan? Ih. Begeroan mulu. Rokok saya tuh filter. Hah? Ada? Nih. Ngotin tukang gambang. Begeroan mulu. Cang Mandor Peri, ini tukang gambang kegeroan mulu ini. Biasanya dipantunin sama dia. Iya, ya kata dia kalau warnanya merah udah pasti matang, lelue jalannya miring. Iya kalau kopinya udah datang tinggal kuenya belum sepiring. Ya, Cakra Satria, Jali-jali Bunga Siantan. Buat sanggar yang belum tampil, ayo segera tampil. Setelah ini masih ada lagi nggak meja registrasi? Bang Noval, masih ada tamu lagi nggak? Sanggar masih ada lagi nggak? Kalau masih ada datanya anterin ke atas. Kalau habis ya udah. Terima kasih banyak Po Adel. Ini apa Po namanya Po? Oh puding Nutrijel. Ih luar biasa ini. Enak ini Po. Ya. Terima kasih buat sponsor puding Nutrijel. Ya udah nganterin makanannya nih ke atas panggung. Yang lain mah nggak apa-apa kalau mau ngantri, anterin aja ke atas. Udin kalau kembar. MC pada aus sama lapar. Waduh, lapar emang. Udah makan dulu, makan. Bang Pian makan bang, makan. Udah kita gantiin. Bang Ustadz Agus, tampil. Ayo, sepukul dua pukul kudu ngeluarin, rekamin. Bang Ustadz Agus, Sanggar Cakra Satria. Bang Udin, naik. Golok kembar habis ini. Golok saya deh. Ya. Udah, waduh, sebentar doang. No, Cang Udin curang, orang suruh naik dia. Udah. Lah Udah, baru Bang. saya mau ngeliat. Ah, emang udah makan ya? Kita mau kagak makan bang, Mindo. Itu sertifikatnya kasih. Siapa? Sertifikatnya. Siapa? Piagamnya Cakra Satria. Cakra Satria, Iya. kita lihat. Iya. Foto dulu. Nah. Iya. Golok kembar, Cang Udin foto aja Cang, kagak usah naik nih ngambil sertifikat. Iya. Ya habis ini dari SSPKB ya, naik ya. Bang Bege. Udah, SPKB udah tadi, iya. Oh, Bang Bege belum naik. Oh, mau naik lagi mah Bang. Bang Japra. Ada sertifikat, cuman jangan digadein. Iya. Ke Bang aja Cang. Cang Mardani. Oh, alhamdulillah nih, orang tua kita naik juga. Iya. Biar sepukul pada, dua pukul kudu ngeluarin. Biar pada sih. Ayo, Mbak. Iya. Biar anak-anak nih generasi muda ngelihat, Mbak. Sini, mau kemana kali? Mau foto aja? Orang oh, mau foto aja, siap, siap. Kita foto, beda ke belakang. Cang Dayat mau foto sini naik. Itu sama Cang Jasmat. Nah, abis ini Sabil ntar nandak ya. Ketua. Ya udah nyantai dulu Bang Ketua Nurman, Bang Baro semuanya ya rekan-rekan dari Sabil alhamdulillah nyampe. Iya. Iya. Udah. Ah, Besi Seleo Bapak Gede naik, foto aja foto. Mas lagi. Ayo. Dan saya ruku, kan senangkap boleh sini. Bang Guru Darip. Ya duduk dulu. Tuh kopi sama kue udah disiapin. Iya, Bang Guru Darip. Iya. Seliwa Bapak Gede nih. Seliwa Bapak Gede sertifikatnya. Iya. Tolong Bang Topik, apa Bang siapa? Topik. Bang Lana, ayo Bang Lana. Bang Asli banyak. Bang Azudin, foto aja foto nggak usah Foto kita ini. Iya, absen Bang aja. Guru absen. Darip, selamat datang Bang Guru Darip. Ya, maklumin aja lah MC belum makan makanya lapar tadi. Ya, abis makan nasi kagak doyan. Bawaannya maunya jajan. Aduh, Bang Topik sehat Bang Topik. Tolong itu dari Bang Ali Bewok Channel fotoin dong. Jangan lupa ya semuanya nih. Ini acara ini didukung langsung oleh Ali Bewok Channel, slab streaming di YouTube. Iya, jangan lupa tuh like dan share dan komen dan subscribe. Iya. Iya, Bang Haji Alinya sih balik. Iya, kalau enggak mau kita di persen. Merah mau ya. Udah itu udah bebas Bang tadi. Ya udah. Ah, udah. Makasih banyak. Jangan. Abang. Jangan kebanyakan gaya. Jadi Iya. Orang mau jangan kebanyakan gaya kata itu Pak. Iya, masih banyak Bang Topik. Selanjutnya Masih katanya banyak. sering sama lagu Ya, Bang Faisal, lagu Bapak. apa Bang? Kita mau nyanyi juga ini Bang Pian. Nah, ada artis kita nih, Bang Adit mau nyanyi. Nyanyi apa? Ah, iya lah, nyanyi apa kek pokoknya. Nah, ada PRW Tabrani masih nemenin, alhamdulillah terima kasih banyak. Udah dukung penuh acara ini. Masih ada nggak sanggar yang belum nandak ya? Hah? Apa Bang? Apa Bang Sarip? Iya nyanyi apa? Kita kawin. Kagak bisa kita minta kawin mah. Udah kawin minta kawin gimana lu? Iya. Ntar tawan lu. Minta kawin. Apa? Udah itu. Bini tua, bini tua, bini muda. Bini tua, bini muda. Bang kenapa giliran aye? Wadel, makannya udah belum? Iya. Iya, kita kembaliin lagi nih mic-nya. Iya, naik lagi. Iya, tadi kan saya suruh makan, itu ngapain? Oh iya, iya bayarannya setengah-setengah kalau sama saya. Kalau saya terusin, ya. Iya nyanyi. Terima kasih banyak ya buat Cang Mardani, sahabat Bang Dadap, Sriwa Kong Sadeli, Cang Jasmat, Cang Sedayat. Hati-hati di jalan. Semoga sehat selalu, mudah-mudahan panjang umur biar bisa ketemu lagi nanti di acara berikutnya. Tuh lagunya Bini Tua Bini Muda katanya, bisa nggak? Yaudah nih kita mau turun dulu. Terus, Bini Tua Bini Muda. Bini ya Bang Adel. Bunyiin. Lah, emang apa saya ditinggal? Lah nyanyi sih. Lah saya kan mau ke bini muda dulu. Bini tua di mari, bini muda di sono. Iya benar. Atau diampurkin beran. Oh iya, iya benar. Ah, abang mau suka ngasih contoh laki saya. Ah, dia. Terus, Bang Joy. Oh. Boleh. Bukan abang gak mau pulang. Apa bang? Gak ingetin yang tua. Kesini abang disuruh pergi. Gak percaya. Abang mau ke sini, abang ketemu jande. Aduh, ketemu jande lu. Gak percaya, gak percaya. Emang dasar abang akal buaya. Pulang ngomel, gak pulang ngomel. Emang dasar mulut lu aja yang bawel. Mic-nya, mic. Ya buat abang Mpok yang mau makan apa bang? Istanbul. Saya bukan giduan bang. Lagunya saya MC bukan. Terima kasih banyak Bang Pinoy. Buat Bang Pinoy. Terima kasih banyak dari SSBKB. Terima kasih udah dari hadir. Desi Seliwa Baba Gede, terima kasih banyak. Ya, terima kasih. Yang sudah hadir. Dari Sabil kali Po mau Oh, ada iya. mau nandak apa mau nyanyi nih mau dari nyanyi. Sabil? Dari Sabil mau nandak, mau nyanyi apa mau nyawer? Ayo. Iya, bener banget. Bener banget. Pilih yang mana ya Bang ya? Pilih yang mana, Ayo, Bang? mana? Ayo, dari Sabil. Mau nandak, nyanyi apa nyawer? Pilih. Oh tunggu, Oh, tunggu. nonton. Tunggu bos besar. Nah, tuh. Mana? Tuh, kompet. Oh, mana? Itu kompet. Lah, Bapak saya. Bapak saya menonton dia mah. Nonton baik sini. Maunya di situ aja. Ayo dah. Lagu Kembangnya Jatuh. Kembang jatuh. Pungut atuh mah, Po. Apa? Kembang jatuh. Asik. Pok dari mana? Asik. Boleh saja mau bertanya. Empok badannya alat berdua. Apa kira aye demen jadi nyerenyeng suka ngabai sembarangan. Oh, kembangnya jatuh. Boleh saya Boleh bang. Empok badannya butuh. Yolong dan saya anterin. Kembang jatuh di tanah, awas kena belang. Abang datang ke rumah, babe yang jadi gondok. Ha. Pok dari mana? Kondangan bang. Apa boleh numpang? Boleh, bertanya? boleh. Sudi kiranya Ya, Bang. seiring jalan berkabung. Oh, barunya apa kira aye demen jadi nyarenyeng suka negor sembarangan. Pok kembangnya Ya Allah, saya jatuh. kaget bang. Biar abang Pungutin pungutin. bang. Empuk badannya Botoh botoh. dong. Abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah, awas kena belang. Abang datang ke rumah, babe yang jadi gondok. Aduh, sumpah bos saya masih bujangan. Ah, dusta banget sih, Bang. Benar. Masa sih? Iya, kagak ada yang ngomel lah, kagak ada yang mikirin lah. Oh gitu bang. Di luar saya bujangan, di Oh, iya. dalam rumah saya ada bu. Ah iya benar. Pok dari mana? Dari mana ke bang? Saya mau bertanya. Sudi kiranya seiring Ombaknya jatuh. Biarin aja nggak apa bang? Boleh saya buktiin. Empuk badannya botol. Lah emang iya. Boleh saya anterin. Boleh bang. Kembangnya jatuh di tanah, awas kena belang. Abang datang ke rumah, babe yang jadi gondol. Bener nih saya mau datang ke rumah nih. Jangan bang. Bener. Jangan bang. Bang Joy. Jangan bang, saya punya Saya disuruh laki, Bang. datang. Ya. Oh, Kang Gambang sekarang yang nyanyi. Kang Gambang mau nyanyi. Iya. Mas Arif mau nyanyi. Iya. Lagunya jangan menyayat hati bang. Oh, sedih mulu saya. Oh. Yang minta lagu Stambul ada kali gocengan ini mah. Lah bener lah saya nyanyi berdua kagak dia nyawer. Orang mah disawer ke. Udah kita kagak bisa nyanyi, kita disuruh nyanyi, kita nyanyi kagak ada yang nyawer. Ini kan Stambul request. Ini kali ini lah yang minta lagu Stambul mah ini disawer ntar abang. Goceng kali 10 aja udah gocap. Nah itu dia. Kang Gendang tangannya pada pedih itu, kagak ada yang nyawer. Udah pada kapalan. Aduh sayang. Ya ampun, sedih lagi aja. Aduh. Bagaimana sayang ini lidi patah di dalam bulan. Emang apa sih bang? Emang apa bang? Gak tahu kok. Bagaimana? Aduh sayang. Sedih banget ini lagu. Jiwa manis sayang ini. Emang kalau lagu sedih gini makannya apaan sih bang? Bagaimana? Aduh sayang. Bagaimana? Terus videoin terus, kudu dia nangis. Terus, biar dia air matanya keluar terus. Terus. Sedih sekali. Kalau Ini orangnya pada kemana aja nih? Kan sepi amat. Nyanyi bang, jangan yang sedih bang, jangan yang sedih lagunya. Baiklah, dengan berakhirnya lagu Mega Mendung berarti menandakan lagu terakhir untuk acara kita di acara Semarak Budaya Betawi dan Milad yang keempat Beksi Kong PI yang didukung penuh oleh Suku Dinas Kebudayaan Jakarta Barat dan juga dari beberapa yang telah mendukung, diantaranya itu Beksi Kong Rimun, Jawara, Dedengkot, Besi, Bemkong PI dan juga GJC. Kami selaku MC memberikan terima kasih banyak kepada para tamu undangan. Kami mohon maaf apabila dari jamuan, dari penyambutan, dari penampilan. Apabila banyak kekurangan dan tidak maksimal, kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluasnya. Kami mohon pamit sampai bertemu lagi di acara yang akan datang bersama saya MC Bang Pian alias Bang Kibek. Kita akan kembali di waktu yang sama, channel sama-sama di acara Semarak Budaya Betawi berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Depan.